Uhebrit isbaklin wan yang nagas nang langja ula prung kikejat kikiti bat kerendang haba usana elektrik ula par halar we umau haga po bun uhebrit bat kiparlok kini lisa sim syaklau makani karaja haga arpulai terik mentau benai apreng kijing klut kikiti bat kijing prung kikiti kikejat uhebrit ula priang subha yakini lam jaka sang hinjor tap youth council luas kasir district haba kajang lam jong ba lumlang kharsimli rengkat bat kiwi de kinukit kam kibalik ban jengo yu bat kum yu ban ban ajing arab nam tay ni kajing ja kabasem na tung de uhebrit rengkat bat kajing kasem ba lumlang rengkat bat ki nongkit kam jaka sang gele ban jengo yakani kajing hakalai fotarik mata ubnai ka pelong ru kajing sang duai bat kum yu ban ai kajing arab nam ta kan kalau yeng nok sam kham tap ye yong de uhebrit heb berlesi gula bandi konversa gurat yang ngar made jadwan yang tengah di disturb lino yang song sapu snapping hor song bakhai yang aku take and hanostoy yang po song khano ha snapping hor la tuno ko take chipos nan nang ba ini itu ini air yang mau ini ekran kana haksi banwan ini mang senujan para kur para dan kan tambah ba yikum ki ini negeri unit langja bila penting ya kene sya ngi ka distrik idon hi ta kejing sengau negeri yang jonga so tiak udang kalau kita bang ini hybrid idon hapdeng kejing lang ah sama jadi pendu kejungi kan di kamdei kasin ke benikom ke baka MSB ke penlang kelalang kenya jadi bro bidok senang kejang ngej berngiai berpat negeri yang jungi keseng ngai dawa lu negeri yang jungi kum keseng pakai MSB ke depan pek ke depan update ke kum kejing gat jong por ke kum kejing ngai teng kilong yang sen bagi don nang ta ilan tiba koyar lan ngai kata ke de kejing ngai ban ke jungi ke MSB ngej bagi spai ke jungi ru ke sale ya ke ta kumba ngilong ki kristan hi hadin ni bang yu iya kena kejing ja jang ni hybrid adon ni kejing perkat bakumbala tho kesengai chosi kala kentur ya kata MEPDL bakaran yarap eu ni uhebrit bakumjur ban pej baru iki sanar ki baya iskati kisnong naman bagi kena kila kai samadan chapata bakumjuru sakhala shabatam